Паян Шупашкарта ача усрава илекен ҫемьесен улттӑмӗш форумӗ пулчӗ. Ӑна ҫемьесен обществӑри пӗлтерӗшне палӑртас, кил-йышри хутшӑнусене тӗрӗс йӗркелеме пулӑшас тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Вӗренӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи куна республикӑра тӑлӑх тата ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ 2850 ача. Вӗсенчен 95 процентне ҫемьесене вырнаҫтарнӑ. 171 ҫемье хӑй хӳттине сусӑр тата аталану енчен юлса пыракан ачасене илнӗ. Хӑвӑн ачуна пӑхса ӳстерме питӗ йывӑр. А кунта тата ҫын ачине ҫемьене илен те, ӑна тата пӑхма йывӑртарах, хӑнӑхтармалла хӑйӗн патне, ун патне хӑнӑхмалла. Государство пулӑшать, конечно. Унта ҫемьесе вӗсем 2850 тенкӗ тӳлеҫҫӗ ашшӗ-амӑшне пӑхнӑшӑн ӗнтӗ, ачана пӑхнӑшӑн. И ачана апат-ҫимӗҫ, япала илмешӗн ултӑ пин ҫам пек где-то тӳлеҫ. Ӳстермелле. Тепӗр ҫавӑн чухлех ӳстермелле. Эпир шутлатпӑр, пулӑшмалла ачасем. Республикӑри ача ҫурчӗсенче паянхи кун 140 тӑлӑх пурӑнать. Вӗсенчен ытларахӑшӗ аслӑ ӳсӗмрисем. Форумра ҫак учрежденисенче вӗренмелли, аталанмалли тивӗҫлӗ майсем тунине палӑртрӗҫ. Апла пулин те ҫемье ӑшши кирлех пӗчӗккисене. Ҫакна шута илсе Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Штанашра пурӑнакан Константиновсем виҫӗ ача усрава илнӗ. Ҫемьене килнӗ чух ывӑл-хӗрӗ виҫӗ-тӑватӑ ҫулта ҫеҫ пулнӑ. Халӗ асли Мускавра ӗҫлесе пурӑнать, хӗрӗсем шкулта вӗренеҫҫӗ. Ҫак пӗлтерӗшлӗ утӑм хыҫҫӑн кил-ҫурт чӑн телейпе тулчӗ, теҫҫӗ Константиновсем. Элӗк районӗнчи Афанасьевсем вара хӑйсен икӗ тӗпренчӗкне пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларсан тӑватӑ ача усрава илнӗ. Пултаруллӑ хӗрсем кулленех ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтараҫҫӗ. Нумай пулмасть Раҫҫей шайӗнчи конкурсра мала тухнӑ. Тӑрӑшаҫ, пулӑшаҫҫӗ, вулаҫҫӗ. Пӗрле эпир конькипе те ярӑнатпӑр, йӗлтӗрпе те ярӑнатпӑр. Шкула пӗрле ҫӳретпӗр, мӗншӗн тесен эпӗ те шкулта ӗҫлетӗп, географипе биологине вӗрентсе пыратӑп. Пирӗн поселени вӑл кӑштах ытти поселенисемпе танлаштарсассӑн Элӗк районӗнче ӗнтӗ уйрӑлса тӑрать. Пирӗн поселенинче 15 усрав илнӗ ҫемье. Эпир час-часах пӗрле пуҫтарӑнатпӑр, ачасемпе те уйрӑм та татса паратпӑр хӑш-пӗр ыйтӑвсене. Камӑн йывӑрлӑх пулма пултарать, камӑн ӑнланманлӑх пулма пултарать. Пӗрле пуҫтарӑнса, пӗрле эпир ҫав мӗнсене ӗнтӗ ҫӗнтерсе пырса ачасене тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшса пыратпӑр. Элӗк районӗнче ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем питӗ нумай. Паянхи куна илсессӗн пирӗн Элӗк районӗнче 117 ача, 117 ача 66 ҫемьере ҫитӗнет. Кашни ача патне уйрӑммӑн пымалла, кашни ачапа телей ҫинчен калаҫатпӑр. Ҫак ачасене усрав ҫемьене илсессӗн ачасем питӗ савӑнаҫҫӗ. Вӗсем ҫак усрава илекен ашшӗ-амӑшне юратса пӑхаҫҫӗ. Вӗсене килӗшме тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем, кашни уява пӗрле кӗтсе илеҫҫӗ. Форумра республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен пуҫтарӑннӑ уйрӑмах маттур ашшӗ-амӑшне тав хучӗсем парса чысларӗҫ тата Ҫӗнӗ ҫул концерчӗ кӑтартрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Наталия Егорова, Виктор Степанов.